Tau rau cov dej siab dej ntsws, dej siab dej ntsws tej niam txiv kwv tij neej tsa, cov kwv tij cov muam sawv daws, nej cov dej siab dej ntsws los yog cov nyiaj los yog lub siab lub ntsws uas nej nqa los rau pub rau kuv no, txhawb dag txhawb zog rau peb cov tub ntxhais hluas tuaj rau sab Los Tsuas tuaj thiab. Ces kuj ua tsaug ntau nej muab li peb Hmoob pheej hais os, nej muab ib txhiab rau kuv kom nej tau ib caum, ib tis mus rau ntej. Ces txuas ntxiv no mus kuv yuav los hu ib zaj nkauj muaj lub npe hais tias, zaj no ces kuv yuav hu rau cov hluas, cov uas me nyuam tub hluas los yog cov ntxhais hluas uas tseem muaj kev sib hlub na. Yuav hu rau cov hluas cov ntsiab lus yuav sau cov hluas lawm. Muaj lub npe hais tias leej twg kom koj muab kuv block hauv Facebook lawm. Hluas nraug chim, hluas nraug tias tus hluas nkauj muab nws block ces nws chim ces nws tias ua cas koj ho block kuv, leej twg kom koj block kuv. Ob peb hnub rov qab muab qhib, ob peb hnub rov qab block ces qhov no yog kuv sau ntawm kuv tus kheej kiag, yog kuv muaj ib tug hluas nkauj muab kuv pheej block, kuv tseem tsis muaj poj niam na. Tsis nco qab qhia rau nej, yog lam laus ua ntej xwb tsis tau muaj poj niam thiab. Ces kuv yuav muab zaj nkauj no fi rau tag nrho cov tub ntxhais hluas sawv daws tuaj ntawm no. Thov kom nej muaj kev sib hlub nrog yus tus hluas nraug ces hlub hlub na, txhob muab block mus block los ib pliag ces lwm tus khaws tau ces yus rov qab mus qhib na, lawv ho tsis qhib yus thiab no. Yog li ntawd, sawv daws mloog zaj nkauj tias leej twg kom koj muab kuv block, vim tias peb tseem tshuav coob coob tus thiab ces yuav hu, yuav hais sai sai xwb yog. Yog koj txhob block kuv hauv Facebook, los yog nws muaj lwm tus kom koj block kuv na tus hlub. Tsis txhob dag kuv hais tias koj mus niam yuam kev, yog yuam kev tsuas yog ib zaug, ua cas hnub no block kuv dua lawm. Yeej paub lawm tias koj dhuav dhuav kuv li, koj lub siab nyob tsaus ntuj nti, koj tsis xav ntsib kuv nti lawm. Lag laug sij hawm seb puas muaj ib tug tom ntej, ces koj yuav muaj kuv lwm lub siab lub ntsws. Koj tus Facebook kuv thiaj yog tus nkag tau, kuv tus Facebook koj thiaj li yog tus pom. Hnub no koj block kuv lawm los tsis ua cas, tej zaum lub ntuj yuav tshaj rau koj lawm os leej muam. Txawm yog leej twg kom koj block kuv lawm los yuav tsis thov rub ua teeb meem rau koj thiab koj tus hlub. Koj twb block kuv lawm ces block mus tag ib txhis, tsis txhob los add kuv ntxiv hauv kuv lub siab thiaj li tsis tuag. Block lawm ces kav tsij block mus, txhob add kuv ntxiv lawm tsam ces kuv lub siab twb zoo lawm los tseem rov qab mob dua thiab. Rau cov hluas na, thaum cov hluas yuav 13 10 xyoo no tseem mob mob siab rau kev sib hlub na. Tab sis qhia nej tias txhob mob mob siab thiab. Kuv tus Facebook koj thiaj yog tus nkag tau, koj tus Facebook kuv thiaj li yog tus kuv pom. Hnub no koj mloog kuv lawm los tsis ua cas, tej zaum lub ntuj yuav tshaj rau koj lawm os leej muam. Txawm yog leej twg kom koj mloog kuv lawm los yuav tsis thov rub ua teeb meem rau koj thiab koj tus hlub. Koj twb mloog kuv lawm ces nplog mus tag ib txhis, tsis txhob los ev kuv ntxiv, kuv lus thiaj li tsis nthuav. Ua tsaug ntau ntau rau cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, pom nej tuaj txhij tuaj txhua rau ntawm thaj chaw no, tsis muaj ib yam dab tsi zoo siab tshaj li. Thov kom xyoo tshiab, xyoo 2020 no peb cov tsoom nom tsoom tswv, cov niam txiv kwv tij neej tsa, cov phooj ywg sawv daws tsuas muaj kev ntsib qab nyob zoo ntsib nrog rau tus nej sawv hlub. Yog li ntawd kuv yog ib tug ntaus suab music los yog tias nyob sab tom no yog ib tug lawv hu tias ib tug nyam xib. Ces kuv kuj quaj hu ib lo rau sawv daws hais tias hais txog ntawm kev ua suab paj nruag, yog leej twg ho nyiam no los tuaj peb kuj sib pab los yog tias sib txhawb nqa tau na. Kuv nyob rau hauv tuam ceeb Vees Cas, kuv ntaus suab paj nruag los tau 15 xyoo no lawm. Tab sis mas kuv nyob nram, lawv hais tias nyob nram qub qab ntau ces sawv daws yuav kuj tsis tau paub kuv zoo thiab. Ces kuv los ntsib nej sawv daws li no thiab. Txuas ntxiv tom ntej no mus nej ho mus ntsib rau tus tub tus ntxhais hu nkauj txuas ntxiv no mus. Thov ua tsaug ntau rau niam txiv kwv tij neej tsa cov dej siab dej ntsws na yog, ua tsaug ntau tshaj plaws li os.